Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Atan ruḥeɣ-awen-d ddisiniɣ lbir, ḥani ur s-zmireɣ ara mliḥ i lbir-nni. Donc, bɣiɣ ass-agi ad wen-d-fkeɣ une devinette, win i tt-id-yufan, mais vraiment, vraiment, steɛṛfeɣ s yis. Yerna nettɛic-itt, nettɛic-itt, yerna teɛna-yaɣ. Donc, wagi d lbir, llan 10 medden daxel lbir-nni, yerna lbir-nni lqay. D acu ur yesɛi ara aman. Donc, avant ad wen-d-ḥkuɣ l'histoire-agi lbir, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer la publication i wen-d-fkiɣ iḍelli, anida nniɣ-awen-d, est-ce que twalam d acu d le but les lives i xeddmeɣ? Wen-d-iniɣ ferḥeɣ mliḥ, mliḥ akya, parce que pour une fois, nniɣ-as atna d lɛibad zɛan fehmen-iyi-d. Sans pour autant d-iniɣ belli avant i d-tefhimem ara, parce que j'ai vu les commentaires-nwen et tout ça. Et donc, mais ça m'a touché parce que tefkam-iyi-d plusieurs opinions, tefkam-iyi-d plusieurs idées, anida kul yiwen yefka-d tikti-s par rapport ar wayen i kkateɣ ad xedmeɣ. I ussan iɛeddan, la vérité, nniɣ-as, yiwen ma yefhem-iyi-d. Mi ass-agi-ni, walaɣ belli aṭas i yi-d-ifehmen. Donc, ad wen-d-iniɣ, lwaḥid, deux, trois publications avant, xedmeɣ-awen des titres un peu choc. Les titres choc, d widak-nni kan i s ara tkumasim, amek ara d-iniɣ, ad tmeyyzem, en même temps daɣen-nni ad txedmem yiwet lḥaǧa i yellan très, très, très importante, c'est le jugement. Bac ad tekksem le jugement, parce que le jugement d wagi i yuɛren di ddunit akk. Les personnes handicapées dagi, par exemple, di Fransa, sɛan les allocations, sɛan transport, sɛan kullec, mais tella yiwet lḥaǧa txuṣṣ-iten, c'est le jugement. Le jugement, lɛibad ttjujin-ten par rapport à l'handicap-nsen. Am tmurt, par exemple, yiwen lɛebd ad yesɛu yiwen handicapé deg uxxam-is, ad t-itteffer akk i tout, bac ur t-id-ẓerren ara medden, bac ur t-ttɛayyaren ara. Llan les couples anida sɛan arraw-nsen handicapé, mais azul fell-awen. Donc handicapé, mais après, ttemsebrayen, soit argaz-nni ur supporti ara ad iẓer mmi-s handicapé, soit d tameṭṭut-nni. L'essentiel, c'est que l'handicap de la Kabylie, c'est ça le, c'est un problème. Et l'handicap-agi-ni di tmurt-nneɣ, par exemple, xeddmen-as un grand jugement. Jujin lɛebd par rapport ar wayen i d-iǧǧa d dderya. À savoir une chose, c'est que llan lɛibad i yellan en bonne santé, mais c'est des handicapés. Wid ur nxeddem ara, wid, voilà, wid ur yellin ara normal am wiyaḍ. Donc, sans pour autant nekcem deg les détails. Donc, nniɣ-awen-d ass-agi-ni, xedmeɣ-awen-d des publications i yellan un peu choc. Par exemple, acuɣer dderya ur ttcabin ara baba-tsen? Kunwi, la plupart, yiwen, il était honnête dans les commentaires, yenna-d, ad ak-d-iniɣ la vérité, nekk meyyzeɣ direct, nniɣ-as d facteur, ki heddren akken zik akk i tout. Ini-k, mais j'ai jamais pensé belli ataya ad d-theddreḍ ziɣen f uqcic amecṭuḥ ara d-icewwel baba-s, parce que nekkni di tmurt n Leqbayel, amek i neqqar? Neqqar, la, ma tenniḍ-as d baba-s, d baba-s tusemma deg lefɛayel i ixeddem. Avec le temps, avec le temps, ɛawden-as, nɛawed-as, ur yettcabi ara baba-s, ça veut dire c'est pas la même physionomie. Donc, tagini, inchallah, la prochaine fois, ad wen-d-xedmeɣ un live spécialement pour ça, anida ad d-awiɣ yiwen, ad ɣ-d-ihder f les chromosomes et tout ça, nekk je suis pas bien calé dans ce domaine, mais ad t-id-awiɣ bac ad ɣ-d-issefhem, axaṭer tagini tewwi-d lmaḍerra tameqqrant di tmurt n Leqbayel. Anida yenna-k yiwen, yenna-k, wallah, yenna-k, mecka ara truḥ ad d-terwel xalatna, yenna-k, akken ttargig ur yettcabi ara ɣur-neɣ, yenna-k, amek ara ɣ-ṭṭalayen medden. Voilà, parce que c'est comme ça. Llant les familles, par exemple, di tmurt anida yiwen ad tafeḍ d azerqaq, yiwen ad tafeḍ ur zerqaq ara akk, yiwen ad tafeḍ yecbeḥ, wayeḍ ad tafeḍ ur yecbiḥ ara. C'est les chromosomes toujours. Après, ça dépend daɣen lmakla, ça dépend daɣen la situation, ça dépend de beaucoup de choses. Wagi ad nuɣal ɣur-s une prochaine fois. La rassasa. Et donc, tura, ad wen-d-fkeɣ la prochaine publication. Mi ara iɛeddi wagi, la prochaine, ḥeqqa Rebbi ad wen-d-iniɣ d ṣṣeḥ, ḥeqqa Rebbi ad ttergigin akk. Nettergigi akk. Nekkni nettiki. Donc, nenna-d, amek i s-qqaren, oui, les publications, anda wen-d-nniɣ, par exemple, dderya ur ttcabin ara baba-tsen, neɣ tinna avant, et cetera. Tura wen-d-fkeɣ yiwen, la prochaine-agi-ni, j'aimerais bien ad tmeyyzem dans le côté positif, ur ttmeyyzet ara dans le côté négatif. Parce que Iṛumyen xedmen-d une phrase, ɣelṭen deg-s. Yezmer lḥal akka i ɣelṭen. Mi nekk i meyyzeɣ, ufiɣ belli Iṛumyen ɣelṭen deg-s. Ɣelṭen même la génération future n Fransa. Ṭṭalleɣ, par exemple, des vidéos sur internet, anida sur le mot-nni i ssexdamen akkenni, yuɣal c'est un mot vulgaire, alors que c'est un mot i yellan vraiment simple, simple, yesɛa lmeɛna tameqqrant. Nekk ad awen-t-id-fkeɣ, akka i wen-d-nniɣ, meyyzet dans le côté positif, ur ttmeyyzet ara dans le côté négatif. Atan ɛawneɣ-ken mliḥ, mliḥ. Tura ad nuɣal ar lbir-agi. Voilà. Et donc, ad wen-d-fkeɣ, ad wen-d-ḥkuɣ l'histoire-agi. Llan 10 lɛibad. Gnen, asmi d-dduqsen, ufan-d iman-nsen daxel lbir. Daxel lbir, lqay lbir-nni, mačči d ayen ara d-terriḍ akkagi. Amek i kecmen ar daxel ur ẓrin ara. Mais l'essentiel, c'est que deg 10-nni, chacun yesɛa la mentalité-ines. Chacun amek i yettxemmim, chacun amek i yettmeyyiz, kul yiwen ixulef wayeḍ. Sauf que des fois, anida i d-icbun, tagi nnan-iyi-tt-id merra, ur tt-id-iniɣ, ur tt-id-iniɣ. Ḥafiḍ. Yak wi d-icban di baba-s, ḥaca ṭikkuk di lexla. Llan kra qqaren-ak parce que ur ixdim ara axxam. D'un autre côté, daɣen, puisque baba-s yeqqar, ouh, ṭikkuk, ṭikkuk, mmi-s-nni daɣen, des fois, daɣen yeqqar ṭikkuk, ṭikkuk. Donc, voilà, c'est à peu près ça. Donc, nenna-d daxel lbir-agi-nni, nenna-d llan 10 lɛibad. Et donc, sɛan amrar ar daxel, sauf que ur zmiren ara ad d-alin, parce que chacun ikkat anwa ara d-yalin, donc ad yerfed, iruḥ ad iruḥ yiwen ad d-yali kan, wayeḍ ad t-id-iṭṭef, ad iruḥ wayeḍ ad d-yali, wayeḍ ad t-id-iṭṭef. Kan amrar-nni yeɣli ar daxel. Yeɣli ar daxel umrar-nni, abidu-nni daɣen yeɣli ar daxel. Donc akken i yeɣli akkenni, walan l'espoir, l'espoir-nsen iruḥ. Alors, ils se sont constitués en groupe. Ils se sont constitués. Donc, yiwen gar-asen, yiwen gar-asen, donc, kima d-hedreɣ tura yiwen, mais dans la communauté, yiwen-nni, yezmer lḥal c'est 1 million, yezmer lḥal c'est 1000, yezmer lḥal c'est 10 000, ça dépend. Donc, deg lbir-nni, yella yiwen, c'est le seul i yettmeyyizen, yeqqar-as, tura, puisque lbir-agi s yedɣaɣen i yettwabna, donc, ma yella ṭṭfeɣ deg udɣaɣ ɣer wayeḍ, deg udɣaɣ ɣer wayeḍ, ad steɛfayeɣ ciṭuḥ akka de temps en temps, zemreɣ ahit ad ssiwḍeɣ ad iliɣ d asawen. Donc, netta, il ne lâche pas l'affaire. Donc, yekkat, atah dagi, d wagi. Donc, yekkat par tous les moyens amek ara yaweḍ d asawen. Sauf que meskin ad iddu waḥid 4, 5 lmitrat kan, d-iɣli deg ukessar-nni. Donc, llan tlata lɛibad nniḍen, mseɛǧaben ara neɣ je ne sais pas quoi, commencen ttnaɣen buy gar-asen. Win iqqar-as d la faute-ik imi d-nella dagi, win iqqar d la faute-ik, win iqqar d la faute-ik, après winna ad s-yini i wayeḍ, ini-d ṣṣeḥ, anaɣ d la faute-is. Après kksen-as zzin i winna, après winna ad ixdem akka, ad d-issefreɣ wayeḍ kan, ad yuɣal ad iddu yid-s kan. Donc, tlata-nni rran-tt ḥaca i wannect-agi-nni kan. Donc, llan sin nniḍen, après ad awḍeɣ ɣer sin-agi, llan rebɛa, rebɛa nniḍen, kan xedmet lkalkul bac ad d-naf 10. Et donc, llan rebɛa nniḍen, nnan-as, puisque ur nezmir ara ad nerr d asawen, yaw ad neɣzet d akessar. Ad neɣzet d akessar, ahit ad naf une sortie. Peut-être ahit ad awḍen ar le noyau, le noyau de la Terre, lqaɛa. Donc, ini-as, yaɣ ad neɣzet d akessar. Ikker-d win ikkaten akken ad yali d asawen, ini-as, a wladi, ini-as, déjà yakan atan ad aliɣ 4 lmitrat. Ini-as, ɣliɣ-d, ça veut dire ɛyuɣ, ma yella terram teɣzam d akessar, ce qui veut dire, au fait, yiwet s yiwet, akal-nni anda ara ten-nḍegger, parce que ad idewwer kan din wakal-nni, ur zmiren ad t-id-ssufɣen. Et la deuxième des choses, c'est que ma yella rnun qqazen, amek ara d-alin d asawen, et l'oxygène daɣen ad d-ittṣubb, tu vois. Même dagi l'oxygène dagi daɣen. Même l'oxygène ur d-ittṣubb ara ar d akessar. Bref. Nnan-as, de toute façon, mačči d kečč ara ɣ-d-yinin. Nnejmaɛen deg rebɛa yid-sen, anida kul yiwen yettak-d le plan. Ad nexdem akka, ad neɣz akka, ad d-naf aman, mbeɛd aman-a ad d-alin. Après, ad ɣ-ɛawnen, ad ɣ-d-ssalin d asawen. En fait, xedmen-d aṭas les hypothèses, mais il n'y a aucune qui est réalisable. Tfehmem? Il n'y a aucune qui est réalisable. Et donc, nenna-d yiwen ikkat amek ara d-yali, tlata ttnaɣen buy gar-asen, wa iqqar d la faute-ik, wa iqqar d la faute-ik, wa iqqar d la faute-ik. Rebɛa xeddmen les plans, bɣan ad ɣzen d akessar, yerna qqazen, yerna qqazen. Yerna ur ẓrin ara anda rran akal, akal-nni. Llan sin ttnezzihen. Qqimen akka ttnezzihen. Awet ad ten-id-tessehḍereḍ ur heddren ara, ad qqimen kan ttnezzihen. Iḥḍer-d lweqt anida rebɛa-nni ɣelben tlata-nni, parce que ruḥen ar tlata-nni, ruḥen ar sin deg-sen. Nnan-as, d kenwi i yesɛan lḥeqq, et donc, yawi teddum yid-neɣ, ad nili un groupe, wagi ad t-neɣleb. Yekker-d sin-nni, nnan-as, d'accord, awi-d kan ad ɣelben yiwen, bac ad d-rren kullec fell-as. Donc, win as-zzin-as, après win-as, d'accord, ini-as, aql-i ur d nekk yid-wen. Yettiki din mebla ma yebɣa. Donc, ruḥen ar win i yebɣan akken ad yali, bac ad s-inin a wlidi ur ttali ara, ay aɣ-ɛawneɣ ad neɣzet d akessar. Win iggumma ad sen-d-iḥess. Ad sen-d-iḥess, ini-as kunwi ɣzet deg ubrid-nwen, nekk ad ɣzeɣ deg ubrid-iw. Voilà, kunwi ɣzet les plans-nwen, nekk ad ɣzeɣ les plans-inu. Et donc, ruḥen ar sin-nni, nnan-as, voilà, yiwi ttikkim yid-neɣ akkit et tout, sin-nni, nnan-as, non, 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 non. Non, non, non. Aha akka i yettizziɣ, ma d kunwi i irebḥen ad dduɣ yid-wen, ma d wagi i yulin akka d asawen i irebḥen ad ruḥeɣ ad dduɣ yid-s. Donc, ḥercen widak. Donc, widak-nni rebɛa-nni, setta, sebɛa, sebɛa yid-sen, kumasin qqazen d akessar. Qqazen, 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 qqazen. Akal-nni ttarran-t deg rrif. Iḥḍer-d lweqt kan ulin-d waman. Sufan-d aman. Aman-nni kumasin iččaččar-d lbir-nni. Et donc, imi d-iččaččar lbir, deg 10 yid-sen, ur xeddmen ara la même superficie i lbir-nni. Ce qui veut dire, au fait, rebɛa, xemsa zemren ad ṭṭfen deg idɣaɣen, wiyaḍ ulac anda ara ṭṭfen. Aman yettali-d. Kumasin ttnaɣen buy gar-asen, kumasin ttnaɣen buy gar-asen. Umbeɛd, à la fin, ufan-d iman-nsen, justement, merra mmuten, à votre avis? Iba, aniwa i yemmuten, aniwa i yeddren? Parce que, deg widak i wen-d-nniɣ akkagini, llan kra ddren, llan kra mmuten. Init-iyi-d anwa i yeddren, init-iyi-d anwa i yemmuten. Voilà, a wladi. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, peut-être ahat ad wen-tt-id-expliquer un jour. Mais je voudrais bien ad tmeyyzem yid-i. Akken i ttmeyyizeɣ nekki, j'aimerais bien. Puisque aṭas i yi-d-irépondin, nnan-iyi-d, voilà, kečč dayi tebɣiḍ ad txedmeḍ, tebɣiḍ ad d-teldiḍ allen-nneɣ, tu nous mets face à des situations, et cetera. Mais ass-agi-ni bɣiɣ kunwi ad tmeyyzem yid-i, u ad tettmeyyzem akken i ttmeyyizeɣ nekki. Donc, afet-iyi-d d acu d la solution i lbir-agi-ni. Je vous laisse à vos commentaires. Allez, saḥitu, à la prochaine. Donc, la publication ara wen-d-xedmeɣ la prochaine publication, tuɛer mliḥ mliḥ. Donc, ṭilet dans le côté positif u ṭilet dans le côté négatif. Iḥseb-iyi Rebbi Iṛumyen ɣelṭen deg-s, changin-as, transformin la phrase-nni, mais kunwi nekkni ad s-d-naf le bon sens. Akka, tanemmirt-nwen. Et à la prochaine. Saḥitu, smeḥt-iyi kan mi ur wen-ttrépondiɣ ara.